Kajian Kitab. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kaum muslimin, kita bertemu kembali, pertemuan keempat. Pertemuan keempat pembahasan tauhid. Ya, pembahasan tauhid. Mejuah-juah man kita kerina, man kam kerina saudara-saudaraku, kaum muslimin, pemirsa Rasyad TV, khususnya Muslim Karo. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati kita semuanya. Pembahasan kita sekalenda berkaitan tentang iman, ya, iman ras rukun iman. Tapi sebelum kita masuk ke pembahasan iman, ya, ras rukun iman, kita lanjutkan sitik kal pembahasan si enggo lewat, si lit berkaitan dengan pembahasan si minggu si lewat. Bagenda. Terkadang lit si begi misalna, ibubarken kalak kajian. Bas pembubaran kajian e, e me muncul perban la senang, bagelah. La akapna sesuai ras si iyakinina si dekah. Tapi harus kita bedakan, kaum muslimin, saudara-saudara Muslim Karo secara khusus, pemirsa Rasyad TV, harus kita bedakan, la kita senang bas sada keyakinan, perban bertentangan ras ajaran Islam, ras la kita senang bas sada keyakinan, perban la sesuai ras ukurta, e dua hal e harus sibedaken. Ya. Adi la kita senang ras sada keyakinan atau amalen sebab ia bertentangan ras Islam, e mejile. Tapi si masalah adalah kita la senang man sada keyakinan tah pe ajaren, sebab la sesuai ras ukurta. E perlu iperbaiki. Banci kari kataken kalak kerja kena, dahin kena dalam darami kesalahan kalak, aja katan kena enda salah, ntah apa nge si benar e. Bagi kena saja kin pe si benar si tuhuna bagi bas kena si menentuken kalak ke surga. Perkataan si bagenda e perlu ilurusken. Perlu ia lurusken, sebab agama enda harus kin ijaga ia kemurnianna. Adi kari setiap jelma inisiatif ia banna ajarenna bas Islam, enca sendarekna ka kari berislam, sa la siingkari, e maka kari i kemudian hari kari Islam enda melala tambahan, melala versina. Contoh min bagi si gundari, manggo melala sidah versi Islam, kerina kari ngatakensa endam si tuhuna. Kerina kari mengatakensa bagenda pe labo dalih ya. Mejile engka pene. Lo kak kita aneh siban ajarenta enda, mejile nge enda lo lit je si aneh-aneh, bagem kira-kira. Tapi perlu sipelajari bas sejarah bahwasana menjaga kemurnian Islam enda adalah kewajibanta kerina si kalak muslim. Engkai? Adi marenda, lit penyimpangan mai iutus Rasul. Sejarah, Sejarah enda la kap banci ihapus. Adi lit menyimpang, iutus Rasul. Nca wafatken ka Rasul enda. Nca wafat Rasul mbarah ka menyimpang. Adi menyimpang ia la pengikut Nabi si dekah ia si mperbaikisa, utus ia Rasul si mbaru. Tapi adi kaum muslimin, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, lit penyimpangan me utus Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nca wafat Nabi kita yang mulia alaihi salatu wasallam. Wafat Nabita, tentu penyimpangan muncul ka. Enggo, penyimpangan muncul ka ia. Ise si mperbaiki penyimpangan e? Apakah utus ka Nabi? Lang, sebab Nabi terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E maka kewajiban memperbaiki agamata enda, menjaga agamata enda gelah ia lurus, e bereken Allah man umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kita. E maka perlu bukti ilmiah. Apai buktina bahwasana lit penyimpangan bas Islam enda iingkari? Lit ingkari, labo sinikken, labo biarken, bahkan ifasilitasi ka, ya. Jadi, ola kari lit bas keyakinanta enda, ise si bubarken kalak, ise si la suka kalak man bana bas keyakinanna, ia si salah. Sebab ukuran kebenaran bas Islam enda labo mayoritas. Lang, la mayoritas. Ya. Ai perlu itekanken man banta kerina, gelah sieteh bahwasana adi lit kalak la suka man sada keyakinan, man dakwah lah misalna, adi man sada pengajian misalna, la lit la jelma meterem la ia merhat, la ia senang bagelah, ai labo ukurenta bahwasana kajian A langsung ia la sesuai ras Islam, ai harus iuji ia. Harus iuji. Sebab pengingkaran-pengingkaran bas perubahan-perubahan, tambahan-tambahan kai isandarken Islam e, wajib kita lakukan demi menjaga Islam enda harus sesuai, tetap sesuai ras Islam si baba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nen contoh. نموذج من جهود المصلحين في الدفاع عن العقيدة الصحيحة. Contoh, ya, contohna, peran serta, ya, para reformis kita katakan, reformis e labo ibaratna banna ajaran si baru. Artinya adalah mengembalikan ajaran si enggo menyimpang, lit tambahan iperbaiki ia, em istilahna. Dalam membela akidah yang sahih, keyakinan si lurus enda. Lit contohna. Jenda, pertama, Abu Bakar Siddiq, يوم ارتد من ارتد من الأعراب. Pertama, selebih khalifah si pertama, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, sangana mate wafat Nabi kita yang mulia alaihi salatu wasalam, melala jelma, Bani Hanifah misalna, ia murtad. Murtad ia. E makana gelah jaga agama enda, ya, maka iperangi Abu Bakar As-Siddiq ise pe si enggo murtad bas Islam enda nari. Ya. E makana muncul peperangan Perang Yarmuk, Perang Yamamah. Bas tahun ke-11 Hijriah, Perang Yamamah, ras sukuna, ras Bani Hanifah, perban lit ngaku nabi baru, Musailamah Al-Kadzab. Iperangi, labo ibiarken. Labo ka lit masa berikan ka toleransi atas nama toleransi la. Jadi kita, tatkala kita meluruskan sada keyakinan, labo langsung icap ia mencari-cari kesalahan kalak lang. Sebab agama enda harus wajib kita pertahankan, wajib man banta kerina si jaga gelah ola irobah-robah kalak. Nca lit kedua, khalifah kedua ka, Umar Al-Faruq في موقفه ممن خاض في المتشابهات. Bage ka pe bas zaman Umar Al-Faruq, Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, sikapna bas si sada jelma, sahabat, sungkunna perkara-perkara si la penting man bana. Em gelarna as-sabigh, as-sabigh. Ia sungkun, "Enda kai kin artina, enda kai kin maksudna, enda gua makana bagenda." Si la penting, si la penting isungkun, sebab adi kita eragama enda, sisungkunlah kai si perlu man banta. si perlu siamalken ateta. Labo gelah sungkun-sungkun. Contoh min bagenda. Ise jelma, ise gelarna Ashabul Kahfi? Enggo. Ise gelarna? Jadi adi lit kin biangna, ya, piga jumlah ras biangna ndai. Kai perluna si bagenda? Em ikataken, la seteh pe jumlahna, la seteh pe gelarna, yakni la lit manfaatna. La lit manfaatna. Sisungkunlah si perlu ia. Enggo, em silakuken As-Sabiq enda, sungkunina si la penting. Ai kari menimbulkan penyimpangan. Sebab kari adi sungkun sada permasalahan si la penting, nca kari muncul inisiatif, yang bagi sada si baniah, bagi sada si baniah. Nca muncullah tambahan. Umar bin Khattab menjaga gelah ola lit penyimpangan, langsung iputusna, ihukum ia. As-Sabiq ndai ipepekina takalna kesar dareh-dareh. Bagem kira-kira jaman-jaman merena menjaga Islam, adi gundari enggo kap melanggar HAM kataken e. Tapi bagem para sahabat menjaga Islam enda gelah ola lit tambahan penyimpangan bas Islam. E makana, coba ibanding-bandingken jaman sahabat menjaga agama ras jaman gundari. Adi jaman gundari merala tantangenna. Kita ka kari kataken melanggar HAM, la lit toleransi, ekstrimlah. Tah kai dia banina kalak. Enggo? E makana perlu pada zaman gundari enda kita sabar menjalankan agama enda. Sabar pe ningen, labo maksudna sibiarken ia penyimpangan, la. Kita juga sijaga agama enda gelah ola lit penyimpangan. Bage ka pe misalna Abdullah bin Umar, Ali, khalifah yang keempat, Ali, في موقف صارم ممن غلا فيه وموقفه من الخوارج. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu. Ha? Muncul firqah, kelompok menyimpang pada masana Khawarij, yang mengkafirkan kalak muslimin. Muslim ikafirkenna tanpa bukti nyata, la lit buktina, ikafirken. Enggo, iperangi, lo ka ibiarken, iperangi Ali bin Abi Thalib ras sahabat-sahabat si deban, iperangi, labo ibiarken ia atas nama toleransi lang. Ya, enda me contoh bagi gua sahabat-sahabat Nabi yang mulia alaihi salatu wasallam menjaga agama enda gelah ola, akidah si benar enda gelah ola menyimpang. Bage pe Abdullah bin Umar, ya, Abdullah bin Abbas في ردهما على النابتة القدرية. Lit sada gelarna, kasa gundari, sekte Qadariyah. Salah sada keyakinanna, Allah la tehna sada kejadian, kasa kejadian enggo terjadi. Adi langa terjadi, la tehna. E me mengingkari sifat kesempurnaan Allah kapne. Em salah sada keyakinanna, melala keyakinan si nyimpang. Nah, si bage pe ibantah langsung oleh Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, labo ibiarken bage lang. Sebab adi kari biarken ia, em merembes. Nambah kari penyimpangan ini. E maka ise pe si buat penyimpangan bas Islam e, ai ibantah. Ibantah. Labo ibiarken ia, ijelasken ia enda enggo menyimpang. Enggo? Jadi, em kuakap si kita perlu siketahui letak permasalahan engkai sering terjadi, misalna keributan bagelah. Sebab labo angka jelma enda kerina, ya, ia pe kataken nang bana Muslim, tapi labo tehna bahwasana agama enda enggo lit standar kebenarenna. Adi ia menyimpang harus dilurusken. Enggo? Memang, ise pe jelma lo lit ia nggit salahken. Salah pe lo tena salah, me bage. Tapi, adi bas agama enda, em bersikona. Adi la ate isalahken kita, ola buat salahen. Ola kita tambahi, la kak jangta agama enda. Agama enda milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bage ka pe ulama-ulama, ya, setelah zaman sahabat, seperti misalnya Hasan Al-Basri, Abu Hanifah, Malik, Imam Syafi'i, Imam Darimi, Imam Ahmad bin Hambal, Ibnu Khuzaimah, Ibnu Battah, Ibnu Mandah, Ibnu Abdul Barr, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah muridnya, bage ka pe seluruh para ulama kai membantah pelaku bid'ah, orang-orang jelma si banna tambahan modifikasina, robah-robahna ajaran Islam atas nama Islam. Ha? Ras membantah kerina kelompok-kelompok yang menyimpang. Enda me si ikuti, menjaga agama, em adalah pondasi dalam si menjaga agama enda. Labo ibiarken ka ia je, enggo kari galang enggo mesera. Penyimpangan enda begi-begi muncul, langsung ilurusken. Sebab enggo kari ia galang, yang mesera kita engkari-engkari kalak. Kemudian zaman si gundari misalnya, في العصور المتأخرة، قيد الله من يجدد لهذه الأمة دينها بعد أن عمت البدع والضلالات. Zaman-zaman gundari misalnya, Allah munculkan ka sejumlah ulama memperbaiki agama enda si enggo rusak. Rusak. Setelah ia tersebar enggo bid'ah, tersebar penyimpangan, maka munculkan Allah nasirus sunnah. Katakan nasirus sunnah, penolong sunnah kemudian. Sunnah ya, yakni akidah. Akidah. Itolong akidah enda. Enggo? Muhammad bin Abdul Wahhab. Muhammad bin Abdul Wahhab e, em si katakan kalak menyimpang bas negeri tenda lil istilah si begi usur, misalnya Wahabi. Enggo? Tak ndai enggo katakan, harus kita bedakan la isuka sada, si benci sada keyakinan perban la sesuai ras ajaran Islam, nca sada nari la kita sukai sada keyakinan atas perbuatan sebab la sesuai ras selerata. Dua hal e harus dibedakan. Si lit, kebencian jelma, jelma meterem, isandarken pe dirina man Islam misalna, kebencianna man sebagian kaum muslimin, berbohong, erdusta ia man misalna Muhammad bin Abdul Wahhab, katakenna enda bagenda, katakenna menyimpang dan akidahna enggo menyimpang. Labo berdasarkan bukti ilmiah lang. Berita-berita saja ibegi. Berita-berita saja, bage ni kalak, bage nge. La lit bukti ilmiah. Padahal bas kita, bas Islam enda mengatakan enda salah, mengatakan enda menyimpang, harus lit bukti ilmiah bas Al-Quran nari, bas Sunnah. Lengo pernah bacana gua buku-buku karya-karya Muhammad bin Abdul Wahhab. Sebab bagenda kapen. Adi janari sieteh jelma menyimpang ia bas akidah nari, lit dua. Enggak? Janari sieteh jelma enda menyimpang bas dua nari. Pertama, lebe jumpa kita ras ia. Jumpa kita. Atau pe kita nggeluh pas masa ia nggeluh. Enggo? Banci melakukan penelitian. Bas keyakinan e, tuhu ras lang. Si kedua, adi kita la jumpa ras ia atau pe la sada masa ras ia nggeluh, berarti bas karya tulisna. Bas karya tulis e narilah sinen ia menyimpang tah lang. Me bage, penelitian ilmiah me bagena. E maka iuji bage. Adi kataken kalak, kajian sunnah enda, kajian salafi enda, kajian Wahabi menyimpang kerina. Engkai menyimpang, pokok menyimpang na kalak. Ai si maksud tenda si ban kajian enda, man kam kerina orang tua, kade-kade, gelah irobah. Sebab pertanggungjawaben bas akhirat seh meserana. Enggo? Ihukumi sada jelma, tapi sejaman pe ia lang. Sejaman pe ia lang e. Seandaina pe ia sejaman, la jumpa. Sada jenda, sada Timur Tengah, bas Jazirah Arab. Ha? Nca kedua, lit karya tulisna, tapi la baca. La bunen lebe, tuhu kin e. Bacalah lebe yakin karya tulisna. Bage kela kai menilai enda la sesuai ras Islam tah lang. E maka ndai kukataken, gelah tehndu kerina, permasalahan e sebetulna ini permasalahan dunia. Kepentingan pribadi enggo ia jenda. Labo bas perban lit bukti nyata, ya, lit keterangan bas Al-Quran ras Sunnah, bahwasanya si fulan enda ia enggo menyimpang bas Islam nari, lang, labo e. Labo e. Ha? Lang adi karya tulisna me melala, melala karya tulisna terbuka, la lit e bawah tanah, kerina enggo mencetak, tinggal baca terjemahan bahasa Indonesia pe lit. Em salah sada pada masana lit penyimpangan bas Jazirah Arab, iperbaikina jelma enda. Salah sadana, piga-piga merenda lit diberu si la lit denga, si la lit anakna, lit tena keturunenna, ai akepna, dakepna pohon kurma si jantan, gelah lit keturunen bagelah. Enggo logikata lah gia kak ndai, logikata saja. Banci kin bage. Tapi em keyakinan si masana lit. Bas masa seh enda, Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Bage ka pe kuburen min gedang-gedang, galang-galang kerina, kalak jelma reh ke kuburen kerina beribadah. Kita gia bage me litna. Kuburenta bas kita, yani galang-galang. Bage kin ajaran Islam? Lang. Sieteh nge labo bage ajaran Islam. E makana kita perlu erlajar gelah memperbaiki dirita. Gelah sieteh ia bertindak kita di atas ilmu. Labo gua nina kalak bage. Ah, menyimpang kalak menyimpang. Ah, kami la senang lit kajian bage engkai. Ia menyimpang, la sesuai ras kai bas kami jenda nari. Sebab adi lalap si ban, si kiyakini, kai untungta banta? Kai untungta banta ya? Me rugi ngenca. E makana perlu man kita enda kundul, merenungi, enggo tuhu nge si kuyakini kue, antah la tuhu. E makana bage ka pe bas Yaman, muncul ka Muhammad As-San'ani, Ramil San'ani, adi bukuna tersebar kap bas Indonesia na Subulus Salam, terkenal enam penulisna. Bage ka pe Imam Syaukani, kemudian nca ka Jamaah Ansarus Sunnah bas Mesir, bage ka pe bas Sudan. Bage ka pe Jamaah Ahlul Hadis di India. Ai kerina-kerina si kataken enda ndai bergerak ia untuk menjaga agama enda. Labo dalam rangka ia memecah belah kaum muslimin. Labo ka ia gelah encari-cari kesalahan kalak. Sebab kita harus sieteh, persatuan kita enda harus itegakkan, harus persatuan akidah, keyakinan si lurus. Uga nge ningen Allah membantu kita adi hak-hak Allah pe labo ibereken? Allah melarang kita buat syirik, bahan syirik. Allah melarang kita merobah-robah ajaran. Kita robah-robah. Allah menyempurnakan, enggo sempurna ban agama enda, bagi si kurang lalap usur ban. Akap kita si mensempurnakan agama enda. Ha? Jadi, enda bukti ilmiah bahwasana mulai kal zaman sahabat nari, manusia si terbaik nomor dua atau si terbaik setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, membantah, memerangi ise pe si menyimpang akidah keyakinan, ise pe si merusak ajaran Islam. Umar dingen ka, kasa pekpekina as-sabit, takalna, gelah ndarat subhat, kesamar-samaren bas takalna nari ola sungkuni si la penting man bana. Sebab kali muncul kari keyakinan-keyakinan si deban inisiatif. E makana, enda si kutanya, si kusungkun enda lo perlu ijawab, tapi em perlu irenungi. Adi kuakap tahun 90, man kam kerina kade-kade. Tahun 90, lo lit jelma adi ikuburken, e maka ajanken, bahas bas kuburen e. Ai si kuteh langa bo lit. Tapi gundari ise pe ikuburken ajankenna bas kuburen. Sungkun min, ja nari rehna e? Ja nari rehna? Perban la ingkari, enca gundari adi siingkari kita ingkari kalak. Adi mejile, kai kin la mejile? Ajan me mejile, kai kin la mejile? E main logika. Agamata enda la ia main logika. Lo ka kita erbahan inisiatif, bagenda seban, e mejile ke ban, bagenda seban, bagenda mejile ban. E makana gundari adi musuh-musuh Islam, anturkenna tena Muslim enda, enggo, e bas nari. Bas nari irobah-robah ajaran Islam e. Adi ka darat, em teh kalak kerina musuh Islam. Tapi adi bas base, si merusak Islam bas nari, mi samar bas kalak, samar gundari disungkuni, enggo, gundari disungkuni. Adi apaiken, adi sungkun misalna kalak Kristen, enggo, kai kin ajaran Islam e, sungkun kalak Kristen, jawabenna kari tahlilen. Solat enggo mungkin, kadi em setus, em enggo ntah kerina, enggo, tahlilen, wirid, maulid, Isra Mi'raj. Engkai, idahna. Enca ndu kari, em ia, enca kari masuk Islam ianggap. Mau gua e kari amalkenna? Em kari amalkenna. Enca kari si lurusken, kita yang enggo lurusken kalak. Enca kari pusing jelma enda, apa yang situhuna kalak enda e? Bage? E maka carana, rumusen si paling si mudah kukataken man kita kerina, Adi sieteh enda ajaran Islam e, labo bas jamanta enda nari sinilai, lang. Lang, labo bas jamanta enda nari sinilai. Ja nari sinilai? Petaken ia bas jaman Rasul nari. Adi jamanta enda me melala dai bagelah. Melala kalak ceramah. Kerina ngatakensa, enda ajaran Islam. E si kukataken nai, tagangi meteguh. Em rumusen si paling mudah kal kuban. Enggo? Adi jenda nari sipetaken, kerina ngatakensa enda me ajaran Islam. E la lit kari kalak enda si kudakwahken enda labo ajaran Islam e. E la lit. La lit e. Kerina ngatakensa enda me ajaran Islam. Enggo? Ma enggo nca versi melala, ma enggo musuita kal jelma si menterem, apa yang Islam enda? Deba kari bana kesimpulan, benar nge kerina, ya. Mejiling kerina si kataken, nah, apa pagi seh ku surga. Enggo? Adi kita ateta si selamat, sidarami situhuna. Gua carana? Sipetaken ia bas jaman Rasul nari. Engkai bas jaman Rasul? Sebab Rasul nabita. Engkai bas jaman Rasul nari? Sebab je me nggeluh para sahabat. Engkai kin bas sahabat nari? Sahabat enggo jamin masuk surga. Abu Bakar, surga. Umar, di surga. Enda nina nina dah. Abu Bakar di surga, lo ka biarkenna lit kalak menyimpang, jem pediat. Abu Bakar, Umar surga. Lo biarkenna, ya jem lo dalih ya. Ali bin Abi Thalib surga, iperangina Khawarij. E makana, sipetaken ia bas jaman Rasul nari, tarik ku jamanta enda 2021. E maka erseteh, jah lit enda, jamanta enda pe harus lit. Bas jaman Rasul la lit sada e, bas jamanta enda pe la lit. Ise si ndakwahken sebagai em si ikuti. Bagi kalak naik angkot. Ibaratna bagelah. Misi pertama, mi kerina angkot dah ngatakensa, "Ya, kami ndarami sewa. Taruhken kami ku ja tujuanndu." Me bage kerina, tapi me angkot melala tujuanna. Deba ku ja, intina kerina ngatakensa kami, taruhken kami, kam ku tujuanndu bagelah. Tapi adi kita ateta, seh ateta tujuanta, me labo asal lewat angkot katakenna kami naruhken cari sewa kami, kami taruhken kami ku ja kam seh, kita stop naik, kita seh bas tujuanta, me lang, lang. Padahal ndai katakenna, tamaken kami kam, taruhken kami kam ku inganndu. Lang, lo bage ia carana. Sipetaken ia lebe, aku ku ja ateku. Oh, aku ku ja enda ateku. Enca sitarik ku rumahta, angkot nomor piga si lewat jenda nari. E maka setelah si naik kita, pasti seh tujuanta. Bagem kira-kira pemetaan rumusen si murah, si mudah. Enggo? Jadi kesimpulan si jenda, ya, adi lit penyimpangan bas Islam enda labo ibiarken. Enca ola kari lit persangkanta, lit adi ia la suka masyarakat man bana, kataken kalak menyimpang, langsung sibenarken, lang, sininlah lebe. Sininlah lebe. Sebab deba jelma enda la ia senang man sada keyakinan, perban labo ia berbeda ras Islam, lang. Terkadang kari perban la sesuai ras selerana. Ha? La sesuai ras selerana. Ha? Enca Islam enda labo ajangta. E makana, ola ban selerata bas Islam enda. Kai bas agamata enda em si ikuti. Kita tidak mengamalkan sanaring enca pe, e pe mesera naring. Enca, pemirsa Rasad TV, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati kita. Kam kerina kade-kade. Adi enggo sieteh pentingna engke alat sebab-sebab penyimpangan, enggo ka sieteh kai kin tauhid enda, ya, pertemuan-pertemuan kita sebelumna enggo sibahas enda, e makana perlu sieteh iman. Kai kin iman e? Sebab bagenda, kelage mutan, aku enggo riman. Enggo kin riman kena, enggo aku enggo riman. Aku beriman, bagelah kira-kira. Bahasa si usur si begi. E makana si perlu ia pertanyaken, kai kin iman e? Iuji ia, tuhu nge si aku e, tah ngerana aja ngenca. Enda me si bahas e. Iman, iman e me bahasa Arab. Iman bahasa Arab, ia nca serap bahasa Indonesia jadi bahasa Indonesia. Lang iman enda bahasa Arab artina tasdik. Ibenarken. Kai? Ibenarken. Bas bahasa nari. Nca adi bas syariat ia kai arti iman? Bas syariat e kai arti iman? Para ulama banna definisi iman a qaulun bil lisan, wa i'tiqadun bil qalb, wa amalun bil jawarih, yazidu bi ta'ah, wa yanqusu bil ma'siyah. Kai artina kena? Artina, iman ucapen ia bas lisan. Lidahta enda. Iyakini ka bas hatita. Enggo? Amalken ka bas anggota badanta. Nca iman enda tambah ia bas ketaatenta man Allah, berkurang ia adi kita bermaksiat man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman, ucapenta, perkatenta bas lisan e nari. Contoh min bagena. Salat. Salat mi ajaran Islam. Kita katakan salat wajib. Sebab lit jelma ngatakan salat tak wajib, ai la beriman gelarna. Ya, salat wajib. Enca wajibna salat e isiyakini bas hatita. Ola ka kita ragu. Adi ragu munafik. Hah? Yakin. Buktina ja. Sebab ibelasken, iyakini, la iamalken, ai langa beriman, kataken e. Langa imanina kewajiban salat. Ai sada contoh saja si kuban ya, ya, gelah ipahami ya, lang ajaran Islam e melala, lit kai zakat, lit puasa, lit sedekah, kai lah kerina akhlak yang baik, kai kerina bagi ajaran-ajaran Islam. Bagi ka pe kari misalnya rukun-rukun iman si bahas sekali. Ha? Katakenna, belaskenna, salat wajib. Ku yakin, yakin. Tapi la iamalken. Ai la benar imanna e, lang. Puasa, tik narin kita puasa bulan Ramadan. Puasa wajib, wajiblah. Nai nari pe kami pelajarin kami bas SD nari puasa rukun Islam wajib. Yakini, yakin, yakin. Puasa, oi, ai nakap si mesera denga ko e. Ai la tuhu. Ai la tuhu. Bagi kalak ngisap, enda terus terang kita. Ise pe ikatakensa isap a, sepakat kerina mo muslim la muslim, kafir lah kita kataken. Isap a labo mejile, me bage. Ia pe teh nang. Ia pe teh nang. Ha? Mejile isap mena, lang. Kuteh ngenang, la mejile. Yakini tuhu nge, iya tuhu kelaku. Nia gua maka la tadingken ku isap e, iya mesera denga ku akap. Mantap denga ku idap tarikenna. Ai la tuhu denga e. Lang. Ngerana denga ngenca. Iman si bahas enda. Enca imanta enda labo sada kerina. Adi sada kerina imanta pe erkai kita erlajar. Erkai kalak solat. Erkai kalak erinfak bangun masjid, membebasken lahan bangun masjid. Kai kerina bage? Adi sering kerina iman enda. Lang. Bas Islam, iman enda lit ia naik tambah. Engkai erbanca tambah? Taat man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gua carana? Kerina bas amalan kai si perintahken Allah iamalkenna. Kai ilarang Allah tadingkenna. Contoh si besar, si terbesar si perintahken Allah man kita kai kerina? Mentauhidken Allah, em si pelajari gundari e, lo kita erban syirik. Em dosa paling besar la iampuni, kesiriken. Enca iman enda pe danci erkurang, kasa keri. Kasa keri. Lanai lit imanna, adi enggo lanai lit imanna enggo keluar ka bas Islam nari. E perban maksiat. E makana, adi bas kita deba bas kuta-kutata sinen, adi sinen KTP-na ia Muslim. Enggo? Tapi ia kang si nggule babi. Ia kang panitiana je. Ha? La masalah kapna. Dancing, lo dalih. Enca Islam ia, oh Islam. Contoh si melala sidah me bage. Langa di si bahas tergalang tali melala. Ai langa ia riman. Ibaratna pe ndai bagenda. Haram babi, yakini bas hati. Tadingken. Ola ka ia ka jadi ia ka si konsumsisa. Ha? Bagi deba kalak inisiatif. Mereka begi cerita. Kataken bangun sang kita ngisi kajian Berastagi. Babi ah me si haram ia me dagingna. Adi enggo kari tanger, kuahna halal. Janari nge keyakinan si bage. Kataken nda inisiatif e. Ha? Enggo imanina kin babi haram, me langa adi bage. Ngerana denga gelarna e. E mana ikataken, Islam enda milik Allah. Agamana enggo jelas, e makana nikmat terbesar si beken Allah man banta enda, iutus Rasul Muhammad bin Abdullah orang Arab, sallallahu alaihi wasallam. Gelah sieteh kai ibadah si inginken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggo jelas si apai halal, apai haram. Syirik haram, tauhid kewajiban, bid'ah haram, tambahan bas Islam. Bagenda kutaken si sada. Bid'ah enda ola mbiar kita begi-begisa ya. Bid'ah enda bahasa syariat, bahasa Islam. Ola kita mbiar, ola kita, yakni, mesera, la senang kita begi kata bid'ah. Bid'ah enda ajaran Islam. Bahasa Islam ia. Ha? Ola kita bas agama te tapi te la senang, enca kita katakenca Islam. Ha? Ha, sebab melala istilah-istilah Islam ini la senang lagi begisa. Padahal istilah Islam enda. Ya, em haram bas Islam. La banci si modifikasi. Ha, jadi, ndai mau berikan contoh. Jadi iman enda, ha, ia belasken ia bas lisan enda, ya, si belasken ia bas lisan, puasa ta wajib nita, kemudian iyakinita, si yakini ka bas hatita, enca puasa kita bulan Ramadan sekali, puasa. Enggo? Adi ai la lit, ai la tuhu. Apai kakakndu bas awal nari la belasken ai, la kak wajib ah, marendang wajib ah. Bagi si gundari jilbab. Jilbab. Ai pe jilbab bas muslimah, ai si menutup badan. Labo ka ikuti mode. Ha? Si nutup badan ia. Em, si belasken bagenda ia pakaian wanita muslimah. Enca si kiyakini bahwasana bagenda pakaian muslimah enda. Lo ka lit kari lit model baru si putar-putar si bas kerahungna, enda pe banci. Ai lang. Berarti langa sieteh. Jago bagi si diberu ia, amalkenna. Adi enggo ban si bagenda, tambah iman enda. Adi sitadingken, berkurang iman enda. E maka labo seri kalak erlajar selang. Salah sada si menambah imanta enda, erlajar. Menuntut ilmu bahasana. Nah. Enca, enda me belasen perkataan Ustaz, lit buktina kine, bukti. Aku suruh katakan kita adi si belasken ia sada keyakinan, lit harus bukti ya, dalil ibaratna bahasana. Ha, bas Al-Quran nari atau bas sunnah. Misalnya katakan enda ajaran Islam, ja buktina enda, enda dalilna. Enda la ajaran Islam, enda menyimpang, ja buktina enda dalilna. Si katakan enda halal, enda haram, kerina lit dalil. E makana meserang deba kita gundari, langa sisungkun dalilna, langa merawa atena. Sebab main logikana. Ha? Ya, sering kerina. Deba banna dalilna, ya. Adi la kin lit dalil lo ban usat-usat ah merenda, jenda pe, ya, melalang kalak erilmu, ia pe tehnang. Ai la dalil, ai dalil kalak awam gelarna. Biasa sungkun kai bukti ilmiahna. Bagenda ka pe. Qaulun bil lisan, belasken ka bas lidahta nari, yakinita bas hati, siamalken ras anggota badanta, enca kari iman enda banci ia tambah, karena ketaatan man Allah, nca danci kari ia erkurang perban permaksiat man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalilna. Ja dalilna, bukti ilmiahna bas Al-Quran nari, bahwasana ka ia iman ah ucapen belasen bas lisan enda nari, bas lidah enda nari. Em kap surat Al-Baqarah ayat 136. "Qulu amanna billah wa ma unzila ilaina." Qulu, belasken. Belasken kena. Ha? Aku e riman man Allah. Terus, aku pe riman bas Alkitab iturunken man kami, Al-Quran. Belasken, aku beriman man Allah. Aku beriman man Alkitab, man Al-Quran iturunken man kami. Em kaul lisan, belasen sekata nari. Em bukti ilmiah sada. Enca ndai kataken keyakinan bas hati, iyakini ka ia bas hati. Ja bukti ilmiahna, em surat Al-Hujurat, bas Al-Quran lit nama surat Al-Hujurat ayat 14. "Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum." Langa, langa, langa. Langa masuk iman e bas hati kena. Berarti iman harus masuk, keyakinan, kepercayaan, pembenaran harus masuk bas hati. Kita beriman man Allah, enggo, aku beriman man Allah ningen, tapi ia kang kari tagangina adat e semetegu setegu-teguhna. Padahal lit kari pertentangan bas ajaran tanah nari. Ia kam kari jadi dukun. Ia kam kari si ikutina kai kata-kata si dekah, si keyakinan-keyakinan si dekah. Padahal e lit pertentangan bas Islam nari, adi la lit lo kak masalah. Si kataken tadi bermasalah. Lan tapi pada faktana lang, la kak bage. Ya. Bermasalah pe ia, tetap nge idalanken atas nama kai? Ya, enggo kakin bage keyakinanta. Yakni adatta bagelah. Lang, adat enda buatan jelma. Sedangkan kita enda, kita jelma. Gua masih ikuti jelma. La kak jelma si pemilik surga ras neraka. La kak jelma si memberikan kita rezeki. Labo jelma si menghidupkan matikan kita. Allah. E maka adi ertentangan adatta enda ras ajaran agamata, tadingken adat. Pang, mantap. Adi la pang, perbaiki agamata. Ha. Enca, enda enggo lit bukti ilmiah, ha. Qaulul lisan, belasen bas kata nari, iyakini ka ia bas hati, enca harus iamalken, ja buktina, enda. Dalil ala dukhulil a'mal fi musamma al-iman, dalil, bukti, keterangan masukna amal perbuatan bas iman enda. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman bas surat Al-Baqarah 143, "Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum." Allah labo sia-siakenna salat kena si dekah. Maksudna bagenda, salat pertama kaum muslimin me menghadap Baitul Maqdis, Filistin, Palestina. E maka kari belakang hari me irobah kiblat men ku Ka'bah. Enca sebagian sahabat enda, yakni ertanya-tanya, iterima nge merenda salatta sangana pertama kita salat menghadap Baitul Maqdis. Gundari me enggo salatta mau enggo ku Ka'bah, iterima nge enda. Ertanya-tanya sahabat enda, turun ayat e. Allah labo sia-siakenna ibadah kena, salat kena si dekah. Jadi dikatakan mensia-siaken iman. Iman jenda maksudna salat. Salat me perbuatan ia, perbuatan. Amal, praktek, praktis. Amal perbuatan. Yo. Menunjukkan bahwasana jenda iman, ha? Iman, ha? Yang si artina jenda adalah salat kena merenda ku Baitul Maqdis. Labo isia-siaken. Enda menunjukkan bahwasana amal perbuatan bagian bas Islam nari, bas iman enda. Amal bagian bas iman. Jadi adi kalak lit belaskenna keyakinan sesuatu, si bas Islam nari, iyakini ka bas hatina, tapi la amalkenna, ai langa eriman ikataken. Lang. Ndai enggo beriken contoh, iyakinina puasa, belaskenna puasa wajib, ai bas ajaran Islam nari, lang dikatakenna labo ajaran Islam enda, ai enggo dung, ai labo Islam ia. Lang. Ha? Wai, katakenna enda Islam bas ajaran Islam nari, ini, teh kami ia wajib, ya, kami yakini kang, tapi la ia puasa. E langa tuhu e, e langa beriman bana. E langa riman. E maka kukataken ndai man banta, ola kita si menentuken ajaran Islam e. Sebab la jangta enda. Hah? Gua nge kita ibaratna bagenda. Adi masuk kita bas sada komunitas, me labo kita nentukensa kai persyaratanna gelah kita ku bas, me mehuli persyaratan bas sekelakah nari. Bage kam kita adi enggo bas Islam e, dan masuk kita bas Islam, ikuti ajaran Islam, la ka kita karaban aturanta, ai la terima. La terima. La lit manfaatna pe. Terus pe kita bas bagenda, terus bagenda, ha? La siamalken Islam enda si benarna, ai kita ngerugi, kita ngerugi. Allah la ia perlu man banta pe lang. Allah la perlu ia man makhlukna, kita nge si perlu man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Enca, enda keterangan bas Al-Quran nari. Panduan hidup kami Al-Quran me sunnah, hadis katakan. Enca, "Wad dalilu ala dzalika kullih minas sunnah," maka dalil kerina bahwasana iman enda belasen. Iman enda ibelasken bas kata nari, iyakini ka bas hati nari, enca iamalken. Ai lit kerina sada kesadean, sada kesatuan ia bas hadis nari, bunina, "Al-imanu bid'un wa sab'una syu'bah." Iman enda lit ia, ia kurang lebih 70 cabang ia. Ya. "A'laha qaulu la ilaha illallah." Cabang si tertinggi bas iman enda belasen perkataan la ilaha illallah, me ucapen e, la ilaha illallah. Enda kari si bahas, engkai maka orang-orang kafir Quraisy si jumpa ras Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ha, la ia nggit belasken la ilaha illallah, kari si bahas, lit masana, lit pembahasan, ini penting sada enda. Si rendah kel ia cabang kerimanen enda, imatatul adza anit tariq. Menghilangkan gangguan, ha, si ilangken, si bersihken gangguan bas jalan nari. Labo ka kita si ban dalanna gangguan. Contoh min praktek modern zaman gundari enda bagi demonstrasi. Ngganggu dalan gelarna, bas Islam labo lit demonstrasi. Ai gelarna mengganggu. E makana, kerina kataken sekalak e ka, ai enda ajaran Islam. Tapi robah-robahna, sandarkenna ku Islam ue. Nin min enda, si rendahna kel ia hilangken gangguan bas jalan nari, dalan nari. Enda lang, banna kerusuhen. Ha? Gangguna dalan. Tutupna dalan. Ha? Ulakkenna batang kayu, la banci kalak lewat. Tutupna dalan. Dalan si meterem, ya labo dalanna ku jumana misalna. Dalan si meterem. Enda me belasen. Dah, enggo. Menghilangken gangguan bas dalan nari, me perbuatan. Perbuatan ia. Me bage. Enca si berkaitan bas hati, al-haya'u syu'bat minal iman. Malu, mela. Mela enda bagian bas iman nari. Mela me bas hati. Mela enda labo mela erlajar ya, engkai maka la sungkun ngundai guru ndai. Ia mela kel aku, teh kalak kira aku motu. La lit kaitanna e, mela maksud bagi kalak gundari lit erzina setengah dalan la ia mela nari pe. Ha? La lit mela. Kalak e bermaksiat man Allah gundari, zaman gundari, la lit kalak mela man. Melik berita bagi kena, adi langa bagi kena, mekataken, pertemuan dukun. Enca banna judulna, seminar dukun, tah kai kurang lebih bagelah, seminar dukun untuk perdamaian dunia. Dukun ah orang kafir. Katakenna man bana tehna ilmu gaib. La ne mela-mela gundari jelma ermaksiat man Allah. Lang, jelas-jelas bangga pe ia. Enca katakenna bana beriman, al-haya'u syu'batun minal iman. Malu, mela. Salah sada cabang keimanen nah, e me bas hati mela enda. Jenda nari ka reh e. Adi la mela ban, kai pe tena banna. Ha? Jadi, bagi ka pe hadis si berikutna enda, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadih." Ise pe kena idah kena kemungkaran. Si mungkar e, si bas Islam ya, labo mungkar versi adatta. Adi mungkar versi adatta, si kuban min contoh, turang impalna, erjabu ia ras turang impalna, ai munkar bas adat. Anak bibina kilana bagelah kira-kira. Ai munkar bas adat. Em si ingkari, adi praktekna em ingkari, adi kita beradat Karo, em ingkari. Ai labo munkar gelarna. Halal bas Islam. Ai makana adi si ikuti, ai enggo siembah adat. Ai jelas-jelas kita adi bas ajaranta enda, ai labo lit kita istilahnya basa-basi, kan, basi betulan pe kari. Jelas. Fa in lam yastati' fa bilisanih, adi la banci ia ingkarina, misalkan, ise pe kena idah kena kemungkaran, kemungkaran bas Islam ya, robahlah dengan tangan kena, kekuatan kena, kai si lit bagi kita bas rumah tanggata, bagi adi kita kepala rumah tangga, ai si ingkari lo kasi biarken kai aja, kena, ai kekuasanta. Nah, bas perbuatan me bage, bas tangan me perbuatan gelarna. Em amal jawarih, amal anggota badan kataken. Fa in lam yastati' fa bilisanih. Adi la sanggup ia ingkarisa bas anggota badanna nari, kekuatanna nari, makana bas lisanna. Melalui lisan ia. Bagi gundari si kataken enda amar ma'ruf ya, si ban ceramah, kajian, kai kerina si kataken enda la banci, enda halal, enda haram, bage. Fa in lam, ai pe la banci, fa in lam yastati' fa biqalbihi. Adi ai kin pe la ia banci, ai makana ingkari ia bas hati nari. Pengingkaren bas hati nari la kita kade, rido bas perbuatanna. Misalna, deh rumahta enda, misalna, contoh, kede tuak, contohlah, adi kede judi. Ya, contoh aja nge. Adi kari si ingkari bas tanganta, banci keributan. Ngerana pe kita kari kue, banci kari keributan. Ha? Enggo? E me kali pengingkaren bas hatita nari. E cekela contoh si kitikna si kuban e. Pengingkaren. La si rido e. Tetap kita berusaha suatu saat enda si hilangken bas lingkunta nari. Ya, la sanggup gundari ntah katawari ka bage. Nah, si wa dzalika ad'aful iman. Enca potongan hadis si terakhir bas Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, em selemah-lemahna iman. Pengingkaren bas hati nari em selemah-lemahna iman. Jadi, si pertama, ise idah kena kemungkaren, robah dengan kekuatan. E me perbuatan, berarti iman. Anggota badan, iman. La sanggup kena, lisan. Belasen kata nari, e pe iman berarti. Enca, ai pe la banci, ai pengingkaren bas hatita nari, em si lemah-lemah iman. Berarti telu, ya, telu penamaan iman ndai si datas, seperti perkataan belasen bas kata nari, yakinen bas hati nari, enca iamalken ia sebagai bukti, belasen kata ndai ras keyakinan ndai, em kerina lit bas sada hadis, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dzalika ad'aful iman." Fadallal haditsani ala annal iman yakunu bil qalb wal lisan wal jawarih. Kedua hadis enda nai bas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam em itunjukken bas hadis enda nari keterangan bahwasana iman enda bas hati, belasen bas lisan nari, bas lidah tena nari, enca lit ka ia praktek bukti nyata bas anggota badan nari. Enca, adi lit taindu sungkunndu berkaitan bas kai si bahas gundari, siapken pertanyaanndu, dan si kirim ku WA atau pe langsung telepon. Wa qala Hasan Al-Basri, Hasan Al-Basri enda seorang tabi'in. Adi si ndai me enggo si bahas piga-piga para ulama, contoh labo kerina isebutken ada, adi kerina sebutken la cukup pe waktu enda. Piga-piga ulama si pada masana yang mengingkari kemungkaran, mengingkari tambah-tambahan bas Islam enda nari, mengingkari bid'ah, mengingkari kesyirikan. Salah sada contohnya ada Hasan Al-Basri, bas kota Basrah nari, Irak gundari. Kai katakenna? "Laisal imanu bitahalli." Iman ah labo hiasan-hiasan saja bage. Ha? "Wala bitamanni." Ai kepe lako angan-angan ngenca. Adi kataken aku beriman, la lit bukti, ai angan-angan kak ngenca. "Walakin ma waqara fi qalbi." Tapi iman a em ia enggo si tetap bas hatita enda. Wa sadaqathu al-a'mal. Kai si tetap bas hatita enda ibenarken bas amal perbuatan. Adi sikataken wajib puasa, iamalken ia bas anggota badan, lit buktina, ia uai. Ia puasa menunjukkan keyakinanna, keyakinanna puasa wajib. Ia salat menunjukkan keyakinan salat dah wajib. Tapi adi belasen sada, enca iakini ka, tapi la lit bukti, la lit amal, ai ikataken labo beriman. Ai makana, sinen gundari kondisita. Sinen gundari kondisita. Apai sinilai ya? Jelma gundari enda si amalkenna si bas ia telu-teluna. Lit belasenna, keyakinina bas hatina, enca amalkenna. Sinen min, apai buen? Si lit praktek amalna, tah lang. Buen si lang. Me bage? Buen si lang. E makana em dahinta kerina, tolong menolong kita bas kebaiken enda, si perbaiki dirita, si perbaiki keluargata, si perbaiki tetanggata kerina, gelah kerina beribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka banna dalilna, wad dalilu ala dzalik al-iman, dzalikal iman qauluhu ta'ala, enca ia katakenna, wad dalilu ala dzalikal iman, bukti bahwasana iman enda suatu si enggo tetap ia bas hati, ibenarken ka bas amal enda, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu. Apabila ibacaken ka man ia ayat-ayat Kami, nina Allah Subhanahu wa Ta'ala, zadathum imana. Tambahlah imanna enda, tambah imanna. Para ulama mengatakan, gua carana kita tambah iman membaca Al-Quran e, em itadabburi, ipahami, ngerti kita kai konsekuensi, kai kandungan Al-Quran e. Tik nari me lit puasa Ramadan, nung tarawih kalak tadarus, me bage? Tadarus. Tapi pernahkah erpikir bas tadarus enda memahami kai kandungan Al-Quran a? Tah baca aja. Si menambah iman enda ipahami kai kandungan Al-Quran a. Wala tusyriku billah, misalnya, syai'a. Ola kena sekutu, la sekutuken kena Al-Quran a bas kai pe nari. Kai pe ola jadiken kena sekutu tandingen bas Allah nari. Ai me contoh saja sebagai. Iamalken kena, tahan baca aja. Baca aja. Lang kari lit bas jumana Buluh Belin. Enca, ai suan teda suan-suan mengganggu buluh enda, tabah. Bas keyakinan, adi buluh enda itabah kerina, turun penakit. Kai ka kaitan penakit erban buluh erban penakit? Allah si memberikan penakit. Tapi keyakinan si bagenda lit lalap. Hah? Lit lalap. Jadi, man kam kerina kade-kade, saudara-saudaraku Muslim, si robahna atena, keyakinanna menjadi si lebih baik, mentauhid-tauhidken atena Allah Subhanahu wa Ta'ala, endam si pelajari ajaran tena, si yakini kai kin situhuna iman enda. Labo hanya sekedar pengatan, "Kami enggo riman," e lang. Enca masuk kita rukun iman. Masuk kita ke rukun iman. Adi enggo sieteh ndai kai iman, enggo sieteh kai iman enda, maka sikataken rukun iman. Rukun enda bagenda, pondas tiangna. Adi tiangna enda la lit, iman enda runtuh. Bagi terban rumah, ban sapo contohna bagi juma, mi ban kang lebe tiang, lau langsung ban atap kai si nopangsa. Tiang enda ia harus teguh. Sebab tiang enda danci kari meteguh danci lang. Adi kita bas Islam, tiang kai pe ia tah rukun Islam kai tah rukun iman, ai harus meteguh ia, lang kari runtuh Islam tenda, runtuh pe iman tenda. Enda labo hafalan saja. Nana es sikataken kai rukun iman, hafalna bagelah. Kasa galang keadaan si hafalna. Tapi perban la ipelajarina bage-bage saja. Ha? la lit manfaatna. Berarti rukun imanna ndai, tiang imanna ndai la kokoh gelarna. Perlu sikokohken. Tapi sebelum ia ikokohken, memang perlu ka sieteh lebe kai kin rukun iman enda. Rukun iman enda pe harus lit buktina. Labo ka kita erban inisiatif, ban satu kesimpulan enda rukun iman, lang. Kerina harus lit buktina, kai pe si belasken, isandarken ku Islam enda, lit harus bukti ia bas Al-Quran atau pe bas hadis nari. Tagangi kal mejile si kukataken e, kai pe si belasken, si sandarken ku Islam, lit ia harus bukti ilmiah bahwasana enda memang ajaran Islam, lit keteranganna bas Al-Quran ras pe hadis. Rukun iman lit enem. Enca harus dalil-dalil, maksudna kai sandarenna, bukti ilmiahna. تقوم العقيدة الإسلامية على أسس وأصول ستة تسمى أركان الإيمان. Akidah Islam itegakken kai ia, keyakinan Islam. Kita ketika me erlajar, enda, kai kin keyakinan si lurus, enggo sibahas. Keyakinan Islam ini, keyakinan Islam ya. Harus ingat, keyakinan Islam. Islam e versi Rasulullah, labo versi kita, versi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enggo? Ia tegak ia bas pondasi si enem. Em si ikataken i kemudian hari istilah rukun iman. Kai? Si pertama ia mengimani Allah. Enca mengimani malaikat, kerina malaikatna, kutub-kutub si pernah iturunken, seluruh rasul, wal yaumil akhir, hari akhir, enca takdir kadar si mejile ras si buruk. Enda me si enem e, em ikataken rukun iman. Enggo? Adi si enggo sieteh si enem rukun enda, apakah kita enggo ikataken beriman? Hanya sebatas pengakuan saja? Carana, uji bas penamaan iman ndai. Enggo, uji bas penamaan iman. Ndai kataken belasken bas lisan nari. Enggo, enggo sibelasken. Iyakini, ai kembali man kita. Iyakini kah enda? Engkai makana Yahudi la ikataken beriman? Engkai makana Nasrani la ikataken beriman? Yahudi ah, imanina, anggaplah iman man Allah, oke. Malaikat, oke. Kitab-kitab, oke, misalnya. Lang, kitab lang ya, kitab lang sekali, sebab Al-Quran labo iyakinina. Bas Rasul enda, kalak Yahudi, kerina nabi iakui kecuali dua. Nabi Isa ras Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e la akui kalak Yahudi sebagai nabi. Ise pe si la akuina nabi iutus Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ikataken ia riman. Adi kalak Kristen, ai kerina iakuina kerina, Isa, nabina, bahkan angkatna pe anak Tuhan, me bage. Tapi Nabi Muhammad la akuina sebagai nabi. La ikataken kalak beriman, berarti kalak kafir. Enggo? Ibelasken enca iyakini bas ateta nari, enda me rukun iman. Kurang sada, la riman. Lebih, la riman. Kai lebih tambahi? Inisiatif berarti kepeni. Cukup, Ustaz, bagenda aku iman? Lang. Me lit ka tambahenna amal perbuatan, praktek, sesuai ras kai si belasken, kai si yakini. Em si tuntut gundari, ai makana sada enda perlu kal e. Enda perlu man banta kerina, man kam kerina kade-kade, kerina kaum muslimin, pemirsa Rosyad TV. Enda harus sieteh sada-sada. Jenda kari la sempurna, e la ngendanci kari kita la riman. Jenda pe la sempurna, e pe danci kita la riman. Jenda pe la sempurna, jenda pe lang, jenda pe lang, e pe lang, danci la sempurna. Gelah sieteh kerina enda gua carana, Pak Ustaz? Erlajar. Lo lit jalan si deban. Tapi malas kalak erlajar, me bage la sedap. Sabar. Luangkan waktu, sabar. Sebab kita, tujuan pertama pe kita nggeluh bas dunia enda, me beribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enda si perlu sipelajari, penting. Ndai kataken iman ah, Ucapen bas lisan, enggo, enem, siakui enem. Yakini, wah, yakini kami. Enggo siyakini. Enca iuji ia si peteluken. Amal. Ja buktina kena beriman man Allah, ja buktina kena beriman bas malaikat, ja buktina beriman man kitab-kitab, ja buktina beriman man rasul, ja buktina beriman man akhir-akhir, ja buktina beriman bas takdir Allah si mejile ras si buruk e. Sada saja bermasalah, bermasalah imanna. Hah? Sada saja bermasalah, bermasalah imanna. Dan cipe kari, keluar ia bas Islam enda jadi kafir. Em si uji, si perlu si uji e sada enda. Nah, enda kap kari si kerina, dung kari insya Allah kerina kari si pelajari kari ini kasa takdir si baik ras si buruk. Kerina kari si pelajari. Tapi bertahap ia. Makana langkah kita si berikutna kai adalah ja buktina. Me bage, sebab Islam enda mersandarken ia bukti ilmiah, ja ia bukti ilmiah enda rukun iman. Bas surat Al-Baqarah 177, "Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib." Kebaiken ah, nina Allah Subhanahu wa Ta'ala, ah labo hadapken kena wajah kena ku arah timur seh ku arah barat. Maksudna bagenda, sangana ipindahken kiblat bas Baitul Maqdis nari ku Mekah, ku Ka'bah, lit deba kalak Yahudi enda la senang ia. Enggo? La ia senang. Kaum muslimin e pige-pige pe la senang. Akapna menghadapken wajah enda, mengharapken salat ku arah Baitul Maqdis, em syarat kari ia terima ibadahna. Engkai maka ipindahken ka. Jadi gua merenda ibadah kami si enggo lewat. Labo enda intina. Labo enda menghadapken ku jenda, menghadapken ku jenda, labo enda intina. Adalah pengamalan ras perintah. Engkai makana irobah kiblat, ai la seh ka hikmahna. E maka piga-piga ajaran Islam enda la seh ka hikmahna. La seh ka hikmahna. Tapi si imani me bage. Maka ikataken Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walakinnal birra," tapi kebaiken ah, em kap kebaiken bas Islam. Jadi adi sieteh kari kai kin kebaiken, endam kari sebutken kerina ras konsekuensi kandungenna. Si harus buktikan bas kehidupan kita sehari-hari. "Man amana billah," ise pe si riman ia man Allah. Sada, ise ka pe riman ia man hari akhir. Dua, ise ka pe beriman ia bas malaikat. Telu, ise ka pe beriman ia man kitab. Empat, ise ka pe beriman man nabi. Lima. Bas ayat enda, lima sebutken ia rukun iman. Enca lit bas surat Al-Qamar ayat 49, Allah berfirman, "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar." Kai pai, kerina, segala sesuatu, kai pai lit babo dunia enda, Allah ciptaken ia ras takdirna, lit takdirna kerina, labo lit takdirna. Iman, takdir enda je kira mejile dan cilang. Enem. Enggo? Enda bukti ilmiah rukun iman bas Al-Quran nari. Gabungenna bas surat Al-Baqarah 177, lit je lima rukun, enca bas Al-Qamar 49, lit sada rukun. Enggo? Adi kari, catat aja kadihna, misalnya bagian bas surat Al-Baqarah 177, Al-Baqarah 49. Oke. Gelah kari mudah ngenca man Al-Quran. Enca ja dalilna bas sunnah, bas hadis nari, bukti ilmiah bas hadis nari, ai hadis Jibril. Hadis Jibril enda hadis pertama bas Sahih Muslim. Enggo? Lamma sa'ala Nabiya sallallahu alaihi wasallam anil iman. Sangana reh Jibril ah, sungkunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai kin iman e? Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawabna ku Jibril, "An tu'mina billah." Engkau imani Allah. Sada. Engkau imani wa malaikatah. Beriman man malaikatna. Dua. Kitabna. Telu. Rasul. Empat. Wal yaumil akhir. Hari akhir. Lima. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Enca engkau imani ka takdir si mejile ras lang. Enem. Adi bas hadis nari, enem-enemna isebutken ia sekaligus. Tapi adi bas Al-Quran nari, ai lit ia dipisah, lit surat Al-Baqarah 177, ras Al-Baqarah 49. Jadi enggo sieteh ya. Tiangna enggo sieteh, tiang iman enda enggo sieteh, bukti ilmiah enda min bas tiang Islam nari enggo lit buktina ilmiah bas kita lit bas keteranganna bas Al-Quran dan Sunnah. Jadi labo iban-ban enda. E makana ikataken ajaran Islam pakai dalil. Lit dalilna keterangan, dalil kai? Bas Al-Quran dan Sunnah. Bas hadis bahasana ka deba. Labo kari, ya, nari pe enggo lit ena. Lit bukti ilmiahna bas Al-Quran dan Sunnah nari. Ya, enda labo penting, yang penting mejile. Ai langa tuhu. Langa tuhu kari bentuk keimanan nai man Allah Subhanahu wa Ta'ala. E maka siuji. Enda khusus bas Muhammad saja sallallahu alaihi wasallam, tah pe kerina nabi, kerina rasul akuina enda. Perlu ka iuji ya. Enda si rukun iman sada enda, khususkah man kita umat Islam dengan arti si khusus? Tah kerina untuk umat Islam dengan arti si umum? Umum ya Islam, kerina ajaran Nabi Islam. Ha? Sebab Islam enda adalah tauhid. Si khusus ia enda perban lit rukunna lima. Syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Enggo? Nah, lit pertanyaan misalna, enda iman si rukun si enem enda khususkah man kalak Islam si Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau man kerina kalak umat-umat si dekah? Jawabanna, hadhil usul qad ittafaqat alaiha ar-rusul was-syara'i. Pondasi tiang-tiang sada enda, iman sada enda, tiang-tiang pondasi iman enda, em isepakati kerina nabi, kerina rasul, ras kerina syariat. Jadi kerina syariat-syariat si dekah, ha? Enda pondasina. Keimanan man Allah, kasa ia keimanan man takdir, baik si mejile pe si la mejile. Lalu jadi labo khusus man umat Islam dengan makna seng arti si khusus lang, kerina kaum muslimin. Kerina baik umat-umat si sebelum umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enda kerina pondasina. Enda kerina pondasina iman, rukun iman. Wa nazalat biha al-kutub. Enca, bas enda kang iturunkan Alkitab. Wa nazalat biha al-kutub. Karena enda kang iturunkan kitab-kitab, iturunkan karenana. Turunkan Al-Quran, turunkan Injil, Taurat, untuk menjelaskan rukun iman. Wala yasihhu al-imanul mar'u illa bi'tiqadiha jami'an. E makana, iman seseorang, iman ise pe ia, sada-sada jelma, la iterima. La iterima kecuali adi iyakinina seluruh. Adi kari aku beriman enda saja ya, adi Muhammad, adi beriman man Allah, man Muhammad, man kitab, si debana lang. La teh kami gua pe kari bas akhirat ah. Melala kal angkatan bage. Ya kari lah enda, la teh gua pe kari bas dunia enda lebih pikirkan bas akhirat tah gua kari. Ntah lit tah lang. Ai lang ariman kataken. Lang. Ha? Enca wal amalu bimuqtadaha. Enca beramal sesuai ras kai kari tuntutan iman bas Allah, bas Rasul, ras iman, rukun-rukun iman si deban. Jadi kesimpulanna, man kam kerina kaum muslimin si pemirsa Rasad TV, bahwasana rukun iman enda jenda, rukun iman enda si sipelajari, si lit keterangenna bas dalil nari Al-Quran dan Sunnah, lit ia enem. Si enem enda si perlu iperdalam kel ia. Enca siuji kari ia, tuhukah enggo siyakinken ia bas lisanna nari, siyakini ka bas hatita, enca lit amal praktek, lit amalta. Lit, yakni sesuai ras kai si belasken siyakini, enca sinen enggo kah siamalken tah lang, adi langa em perlu siperiksa man banta kerina. Bage me lebe, man kam kerina pemirsa Rasad TV, acara enda, insya Allah sisambung ka pertemuan kita kelima minggu si reh. Pembahasanta masih enda denga. Bas pembahasan pagi, ise si menentang enda, kai hukumen man bana, bage. E pagi, insya Allah sibahas bas pertemuan kita si reh, mejuah-juah man banta kerina. sehat-sehat kita kerina, murah rezeki, nca mari kita sama-sama mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita beramal bas tauhid enda, sitauhidken Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita beramal ka sesuai ras tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan, ipanjangkenna ka umurta bas ketaatan man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mejuah-juah man kita kerina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.